Huriana hiholongan di Tuhan Yesus Kristus, kami parhalado pertohonan HKBP Serengseng Sawa, pasahaton parhorasan madihamu saluhuna amanami, inanami, dohot sude ruasna rotu parmingguonon. Tuhat tama nama dongani, jalama masu-masu hita, jalahu pangido hami tuhita saluhuna,
asa tajaga ma hahomio dohot habadiaon ni parminggonon. Goar ni mingguta sadarion ima minggu okuli. Sai tongdo mangaranapi mataku dopak Jahoba. Jala topik ni mingguon ima makaholongi debata atau mengasihi Allah. Marsangak matuhani marhite-hite parminggota. Atong tapahibul marohata doho pikirata tapukama parminggotaon tapuji jala tapasangak madebata marhite na mengedeho buku ede HKBP nomor sia hupuji holong ni rohamu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon, amen. Sai tongdo mamere ngi mataku tu Jahoba, ai ibana do mangenet pathu sia jorgong, sai do pakon maahu, jala asi roham diahu, ai pujung jalana dangol doahu. Hodo ale Jahoba dihalungutor rohaku. Ale debataku marhapo satu hodo ahu, sai unang paila ahu. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata amanami saluhut para siroha nunga ditatat ho hami bang somon aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tangan di perdosa asa taunon na haleao dohot sian bagi ni sahat rodi hauna pinar silang sa itu pahi mahami marhite-hite asini roham asa margogo hami jala marbengek ni roha songon anak haholongan ni roham
dia kasih taonon asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi perbadia marhite-hite hami. Amen. Marede mahita sia buku ede nomor 24 ayat sada dohot ayat 3. Tabegema patik di debata nanienet sian hataha perseaon ponggol patoluhon dohot lapatana. Ponggol patoluhon hata habadiaon nihala Kristen. Au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan nihala Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot hatai namandok mulak magolu dosogok daging ni halak nang mate dohot dihangoluan nasora suda dia do lapatani i ondo nadi par hatutu rohaku do nasotar bahen au porsea di Yesus Kristus Tuhaku manang madopaton ibana ianggo tung siar roha-rohaku manang sian gogoku sadiri. Nadi jouto diperbadiai doahu marhitesian barita nauli. Dohot doa sini rohana patiur rohaku diperbadiai. Do rohaku jala dipatok tong doahu di bagasan haporseaon nature. Tudos tu nabi nahenai nuain tu saluhut halak Kristen nadi tanoon. Ai di jona sida do jala di papungu jala dipatiur dorohana sida jala diperbadiai jala dipatok tong dona sida di Tuhan Yesus di bagasan haporseaon nasa sasadai natigori aku ni ibuas dorohana manesa dosaku ganupari rodi dosa ni akadongaku naporsea dungi pangoluan nado ahu di ari parpudiro di nasa namate dungi dilehon nadero tuahu dohot tunasa na porsea di Tuhan Yesus hangoluan nasora suda ima natutu situtu olat ni ima atong rak mangidogo mahita lahon mangulahon patiki ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patimi. Amin. Mari dehita sia buku EDHKBP nomor 621 ayat sada dohok 2. Ooh.
tapauduk marohatta, tatopoti madosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan jala amanami, hujau hami dogoarmu nabadiai, alana tergogot hami, marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho, mangodihon hami, asi roham di hami. Sai patok tong madihami roha hamola tehon tuho. O tondi perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalu masa luhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas di roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitean ni nasana asi roha, sayunang tulak hami. Say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, doho tondi purbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga taringok tu hasesani dosata. Satok kido hutadikon ho alai papungoku ho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di papiar ni muruku ho hutabunihon bohiku satokin. Marado poko, alai marhite-hite dengan bahasa saleleng nileleng na asyaku ho, ninna Jahoba si palua ho, hasangapon madidebatan na digijang. Amin. Marede hita siya buku ede HKBP nomor 183 ayat 2 dohot ayat 3. Tabegema turpuk epistel di minggu sadarion imana tersurat sian Matius 22 ayat 37 sahatu ayat 40 tajahama marsikat soring hujaha masian ayat 37. Jadi didok Yesus ma si haholongan mudo Tuhan debatam sian nasa ateatem sian nasa hosam dohok sian nasa roham.
alai dos do argani padua honon, si haholonganmu dodongan mi doso dirim. Rodisi masahakna martua mana tumangihon hatani debata jala nau peutsa. Amin. Marede hita siap buku ede nomor 100 ayat 20 lalu ayat 2 doho ayat 4. Songon nahinda tidakon didongata saha perseao disadok pertibion rak mahita madok. Au persea di debata Jehovah ido ama pergogona suatu dosan natu mapalangi doho tano. Au persea Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasadai iman natinubuhon si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguman silatus na mati terpajal loibana di hau pinasilang na tua tubana toru dingitanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosan disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au persea tondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasani dosa dohot dihatain na mandok mulak mangolu sogok daging ni halak naung mate dohot di nganguluan na sorasuda. Amin. Marede hita sian tabege matikting. Shalom. Tabege matikting huriah Minggu Okuli 7 Maret 2021. Parjolo parmingguon di masa pandemi COVID-19. Pinangido tu sudah ruas ni huriata daman dohoti parmingguon
di bagas joron debata asau taulahom aturan protokol kesehatan naung ditotappo pamaret tata. Ima mengenakan masker, menjaga jarak, mencuci tangan, doh unang marpung hita di komplek gerejaon andorang so masuk permingguon, doh dung sidung perminggota. Sial hada radio muna upasahat tami mau liate. Paduahon jadwal perminggu bulan Maret 2020 sada. Minggu tanggal 14 Maret 2020 sada. Manogot pukul 7 nasidung ulaya pitu walusia bahasa Indonesia doh live streaming. Arian pukul 10 nasidung wilayah sada 2 doh tolu merhata Batak doh live streaming. Botari pukul 17 waktu Indonesia Barat 1 nasidung wilayah 4 5 marhata Indonesia. Minggu tanggal 21 Maret 2021 Manogot pukul 7 marhata Indonesia wilayah 4 5 marhata Indonesia do live streaming. Arian pukul 10 wilayah pitu walusia marhata Batak do live streaming. Botari pukul 17 waktu Indonesia Barat wilayah sada 2 tolu marhata Batak. Patuluhon namoding nunga jumolo maru jungolu sia tonga-tongata na di hari Kamis tanggal 4 Maret 2020 sada na salpu imainata Ria Martalena berupa jahitan umur 56 tahun istrinya mata Hendrik Diapari Sinaga Nahinan sian wilayah 2 alamat Jalan Mawar nomor 70 Sia Depok. Acara tudian di Patu Pahuri hari Sabtu tanggal 6 Maret 2020 sadana salpu. Sayang dia matumibu tarapu sude aka keluarga natina dikon ninatai jala di pargogoi debata nasida. Pau paton neng marbagas titik parjolo. Neng majalo pasu-pasu parbogaso mah hotas diodihon bakara sarjana humaniora. Anaknya mata situan insinyur MV Bakara Tubuninata DN Boru Purba Sian Huta Jalan Harapan nomor 50 B Lenteng Agung Jakarta Selatan. Ruas ni Serengseng Sawah Resort Serengseng Sawah Jakarta. Doh orana Naomi Aprilianda Simatupang Sarjana Ars Boruni Amata MP Simatupang. Tubuninata F Boru Pardede Sian Huta Kafling Garuda nomor sada Jala Randu Gowang 4 Sleman Yogyakarta. Ruas ni GKI dan Pasar Bali. Pamasumasuan nasida di Patupa di hari Sabtu 20 Maret 2020 sada nanaing ro jam sia waktu Indonesia Barat di gereja HKBP Serengseng Sawah Resort Serengseng Sawah, Distrik Walu, Jakarta. Saya dipatulus debata maulon pamasumasuan nasida bain sangap di guari debata jala las rohado di nasida. Palimahon neng marbagas titing parjolo doho paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parbogaso mah Tito Winnerson Sitanggang sarjana teknik Master Teknik anaknya mata Insinyur Soeharto Sitanggang. Tubuninata Rusniati Boru Siregar Sian Huta Jalan SMP 210 sada Kampung Kalibata Jakarta Selatan. Ruas ni Serengseng Sawah Resort Serengseng Sawah Jakarta. Doho orana Ruth Junita Pratui Pangaribuan Sarjana Akuntansi Boru Nyamata Situa Doktorandus M Pangaribuan. Tubuninata RM Boru Tahayan Sian Huta Jalan Komodo nomor 24 Depok Jawa Barat. Ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Pamasumasuan nasida di Patupa hari Jumat 12 Maret 2020 sada nanang ro jam 10 Indonesia Barat. Waktu Indonesia Barat gereja HKBP Serengseng Sawah Resort Serengseng Sawah Distrik Walu, Jakarta. Saya dipatulus debata maulaun pamasumasuan nasida bain sangap diwari debata jala las diroha di nasida. Paunapon neng majalo neng merbagas tikting perjolo
Neng majalo pasu-pasu perbagaso ma Rizky Junior Swadana Aruan, anaknya Mata Bungaran Aruan, tubuh Ninata Herdina Borsi Hobing, Sian Huta Jalan Sisinga Mangaraja Gang Damai, Walu, RT Pitu, RW Pitu, Kelurahan Bandar Sono, Kecamatan Padang Hulu, Tebing Tinggi, Sumatera Utara. Ruasni HKBP Gloria Resort Saroha, Tebing Tinggi, Sumatera Utara. Doh Orana Desi Agustina Ria Marbun, Borunia Mata Jotar Marbun, Tubuninata Herni Borumanik, Sian Huta Jalak Kapung Kalubata, RT Sia RW Pitu, Kelurahan Srengseng Sawah, Kecamatan Jagakarsa, Jakarta Selatan. Ruasni HKBP Srengseng Sawah, Resort Srengseng Sawah. Pamasu-masu nasida yang dipatupa hari Sabtu 10 Maret 2021 jam 10 waktu Indonesia Barat di Gereja HKBP Gloria Resort Saroha, Tebing Tinggi. Saya dipatulus debata maulaun pamasu-masu nasida bahan sangap di wari debata jalalas di roha do nasida. Papi tuhon kesehatan remaja do naposo bulung di hari Sabtu tanggal 10 Maret naneng ro seksi remaja do seksi na poso bulung ni Huriata patu pahon acara kesehatan secara tatap muka dengan do tema Jesus the Way of Truth pukul 17 waktu Indonesia Barat maringanan di Garjata. Acara on di patupa mengikuti protokol kesehatan. Pinangido tu sudah remaja dohon na poso bulung asama doho ti acarai. Pawaluhon koper ben rohani remaja doh na poso bulung. Nek patu pau ni seksi remaja doh seksi na poso bulung ni Huriata ma sada program na baru. Ima kobar yuk, koper bareng yuk, marumakon koper ben rohani. Program on di patuduhon na sida di ganuk minggu pau paton marumanghon video ende puji-pujian na ditapilhon di permingguan pukul 7.30 dot pukul 7.30 waktu Indonesia Barat. Andorang manang duk sidung permingguan ini. Pinangido tu sudah remaja doh na poso bulung nadong talentana marede doh marmusik asa parsidoh manasida tu programon jala tu pabotohom ma tu sela purba. Pasiahon diakonya sosial huria. Ruas ni Huriata natong marsahit di bagasa minggon. Ima Parjolo Moses Arthur Marpau mulaya pitu. Paduahon Bonar Tapu Bolo nulaya sada. Patuluhon Padita S Pangaribuan nulaya pitu. Dirawat di Rumah Sakit Siloam Bekasi. Hatan itu hata madok. Ibana do manesa do samsudena. Ibana pambalum akka sahih musudena. Psalmen 100 ayat 3. Pasapuluhon seminar pendidikan Badan Pendidikan Kristen Penabur patu pahun acara seminar bertema mengasah kecerdakan non akademik bersama keluarga di masa pandemi. Marhite Zoom meeting di Patupa hari Sabtu 20 Maret 2021 tiki jam 8.30 sampai jam 10 waktu Indonesia Barat. Sialai pinabotohon tuhita ruas tarlumobi akan atoras ni yana kota murid tingkat SD do TK do SD asama dohoti seminari link nason na mangihut http://bit.ly/open-school TKK 9 SDK 9 pasapulu sadahon pertanyaan ulayah marhadumuan di Patupa Huriata Marhadumuan di Patupa Huriata pertanyaan di ulang tahun Resort Srengseng Sawah nasi Patupa Otari Kamis tanggal 10 Maret 2021 nengro dimulai jam 10 waktu Indonesia Barat di Garijat tahun. Sialai pertanyaan mulai di hari Kamis sore malam jam 10 Maret 2021 Mansohot Majolo. Pasapulu duahon pertanyaan dohot papungu pilihan amplop ulang tahun Resort Srengseng Sawah. Khobar tu program pakobasyon ni Resort Srengseng Sawah tahun 2021 neng patu paun di Resort Srengseng Sawah ma
pertanyaan medok mauliate ulang tahun HKBP Serengseng Sawah napa 3 tahun hon. Imari Kamis 10 Maret 2021 mulai pukul 10 waktu Indonesia Barat saat tunasidung. Maringanan di gereja HKBP Serengseng Sawah. Jala do mutu aturan protokol kesehatan nama batasi torop ni ruas naboi mian di bagasa ruang ibadah. Huarapun hami mah haroro ni ruas tu pertanyaan madok mauliatu ulang tahun HKBP Serengseng Sawah ima 150 halak gudangna sian HKBP Serengseng Sawah. Dohot 50 halak gudangna sian HKBP Ciganjur. Jaladung sinung pertanyaan ini tauduti mamusedo acara syukuran ulang tahun resort dot rak marsi panganon. Alani ria mahita madohoti pertanyaan ini jala songon dalata madok moliate tu debata siala padonganyonna tu hita nasa resort. Neng patu paut tama papungu pelian di bagasan amplop. Ima sadarion minggu 7 Maret 2021 di tolu parmingguon pagi siang sore. Pilihan di bagasan amplop na naing patu pautai ima dalata laho maurupi akapak kobasion di resort di bagasan taonon. Pilihan paduahon di bagasan amplop doh pilihan tu pusat tapara di ma pilihan tabi. Pasa 10 toluhon pasahaton ulos ulang tahun 70 tahun. So naung di patu pahuriata ima pasahaton ulos turis na marumur 70 tahun di tahun naung salpui. Di tahun non di patu pahuriata mamuse pasahaton ulos turuas ni huriata naung marumur 70 tahun. Sayang dia mamarhite ulau non lampasanga guari itu hatta. Pasa 10 paton verifikasi data jemaat. Soso tu hita ganu uruas ni huriata asa tapa punguma data jemaat. Ima fotokopi kakak tu situ ayat tabe. Masariko do data sia ruas lau pasikopo data huriata. Tarlu mobi mulu adong perubahan data haruason ima taringo tugoar, tanggal lahir, domisili, status, doh jumlah anggota keluarga. Pasal 15 hon, ruas nama dohoti permingguan, hari Minggu tanggal 21 Februari, tanggal 31 Februari 2021. Manogot, toropna 60 halak, Arian, toropna 150 halak. Botari toropna 10 palak. Terus nama doti pertengahan wilayah. Wilayah sada sampai sia toropna 40 halak. Pasal 10 pituhon. Terus nama ulang tahun. Parhalado pertohonan HKBP Serengseng Sawah pasahaton selama ulang tahun terus nama ulang tahun di bagasan Saminggon. Tanggal 1 Maret 2021 1 Maret 2021. Akar guar-guar ni ruas nama ulang tahun di bagasan nasa minggon, boy mata jaha di lembar nadong dihita be. Hata nitu hata madok ay marhiti ahu gada ari-arim. Jala tabba diho aka tahun ningulum. Podasi ayat 10 sada. Huria patupahon perayaan bersama ucapan syukur tu nama ulang tahun di bagasan nasa minggon duk parmingguan siang. Pasal 10 aluihon parhepengon. Tikting parhepengon ni huriata di bagasan nasa minggon, boy mata jahabe marhite lembaran na ngadong di ganup hita. Sude perhalado partohonan ni huriata madok mauliate tu sude ruas na umangaleho na kapilian hamauliateho do ha perpuluhan tu tuhata marhite huriana. Di pasu-pasu tuhata ma akapilian nang tapasahati bain hamuliaon do hasangapon di debata. Songonima sahat ni tikting huria di bagasan sa minggon. Saya di pargugoy jala di patuau tuhat tamahita lau maulahon akapakobasyon ni huriat taon. Bahan sangap doa muliaon di guari debata jala tau las ni roa di hita saluhuna. Horasma. Hurian itu hata Obartu program ni huriata ima pasahatan ulos turuas ni huria na marulang tahun 70 tahun bagasan minggu domutusi pasahatan ni huriata ma ulos tu amanami libong
do inanami inang buru simbolun anani pangido hami ma asaro tujolo amang limbong do inang buru simbolun. Di amang limbong do inang bursimbolon macelas do rohanami di leo debata do umur tu amang gok umurnya amang 72 tahun di tahun 2021 nanti amang song inang di inang gok umur muna 70 tahun na di hari 4 Maret 2021 dada holak kamu na marasiro halai do hami sudi akaruas ni huria itu hatta kai bisreng sawawon. Saya doho ma aka silasnya roha do aka pasu-pasu di pasah debata tu amang do inang do mutu umurna gajang na pinasa tuhamu jala pasaton nami ma hobar tu program Wiriarta ulos puca dalam nami rap do tamu marlasi roha tu debata jala tina upasata mi ulos pucaot tu amang do inang hatan di bata nagabi ujahan dilasnya roh hatta sadarion iman atas sudah di pesalmen bidu pitu puluh sada ayat 10 nama dok nang sahat di haduhungon dohot haubanon sayunang tadikon ahu ali di bata paima hubari tahon tangammu tu napi nopar hagugu ommu tu salut aka narosugut lasma rohamu namang majalu ulos na pinasaat ni huria tuhamu songo makalason pasu-pasu di bata nau mangalir umur nagajang tu amang dot inang. Songonema acara pasaton ulos yan huria turuas ngarong tahun 70 tahun 20 tahun tu gijang tahu duti ma acara binasa matu inang para geda taparade ma peliata marede mahita siap buku ede nomor 202 ayat sada doho tudutna laos tapa pungu pelian perjolo doho padua pelian perjolo A doho B.
dame na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramote ate-ate dohot pikirat tabe di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Urian ni tuata nanyolongan ni tuata Yesus Kristus hata ni debata di minggu okuli imana nienet sian 2 Musa bidu 20 mamuka mai isian ayat sada tolhas tu ayat 10 sada ujama tu ita manginang tapayuti utma di bagas rohatta dungi dia turhon debatama sude akka hataon nin nama audo Jahova debatam na parwaroko sian tano Misir sian bagas parhatu banammu dang jadi marakup au adong debatam dang jadi benonmu diho gana-ganaan manang suman-suman dia na di banua gijang na di tanoon rodi na bagasan aek na di toru ni tano dang jadi homar somba tu nasida manang olwamu nasida ayau do Jahova debatam debata parrimas na mga luluhon hajahaton ni ama-ama tuaka anak na rodi sundut patuluhon dohot paupaton akan nasogoroha diau alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu akan makaholongiau akan mangaradoti akka patikku dang jadi dohononmu gowar ni Jahova debatam anggo sian neang ni roha Aisay na hona toru ni Jahova do manang ise na mandok goarna sian neang ni rohana. Ingot hamu mari sabat lau pabadiotcha. Ono mari mahamu maulaulahon jalabainommu nasa ulommu. Alay anggo ari papitoni ari paridianan ni Jahova de batam doi. Dang jadi bayanonmu disi agia aha ulaon naiko manang anakmu manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu nang nasorang tuho di bagasan hutam, ido ianggo sahatna. Diamu amanami nanami di halongan itu wata Yesus Kristus. Macetak kasdo, turpuk jamita dihita, hima sian 10 patik pasap patik sada 1 patik paupaton jala di mulutam bereng amanginang songon topik ni mingguta makaholongi debata hera adong do pertentangan perbandingan songon turpuk jamita minggu nasalpu mau taingo minggu nasalpu si Abraham dang iboto do pepatik alay boy ba na makaporsyay tu Jehova. Alay di minggu o kulin nuaeng igok kondo tu hita manginang asa makaholongi debata na mangulahon patiki. Jalaido benang merah tu epistelta makaholongi debata ima dirokon nakaning sian nasa ate-atem maka holongi debata sian nasa hosam maka holongi debata sian nasa roham jalaido amanginang penjabaran di minggu tau kulion songon dia do maka holongi debata nasian ate-ate nasian hosa, nasian roha. Ima terkait turpuk jamita di hitan waeng. Nah dienet sian 2 musaon. Nah parjolo ima na mangulahon 10 patik. Molo di turpuk jamitata patik sada do patik opat. Molo di hagabebet tanda bolon na mangulahon patik songon dia do cara hita songon dia do pertanyaan na songon dia hita mangulahon patik ni debata di HKBP tahun
adong do aturan manang ruhut ni hita lau pada laton patik ni debata 10 patik ni debatai. Dakia heado diberek kamu amanginang bukon ruhut parmahanion doho pamicangon. Heado unang jod dijaha iberek kamu amanginang. Walau nunga hea diberek kamu nunga hea jaha hamuon nyondo ruhut ni HKBP lau marmahani dohot mamicang akka 10 ni patik ni debatai. Dialah coba do diajar hon tuaka pelajar sidi songon dia do mandalaton 10 patiki. Molo tarimang-rimangi macai borak do ternyata mandalaton ruhut parmahanion do pamicangonon mandang 10 patik ni debataon. Alaina terjadi di HKBP tahun nagapangan mandalaton pamicangon. Padahal nakaning ruhut parmahanion ia dung di parmahani muludang boy di parmahani baru mah dipicang. Alaihi tanalumoro hatta mamicang dang olo di parmahani. Jalaheado hudok song puasa di Samosir godang Katolik. Alida kubahas be. Alina humaksud na godangan nian holan na mamicang dang olo marmahani. Padahal songon dia do mandalaton 10 pateki, songon dia do mandalaton RPPI tarsurat di Matius 48 ayat 15 sahat ayat 20. Molo adong dongamu na marsala. Maka tay mahamu berdua-dua. Parmahani. Molo dangolo di parmahani. Buat kamu sada dongamu maka tay lau marmahani. Molo dangolo di parmahani muse. Buat kamu mah turapot ni huria. Molo turapot ni huria mesti 2 hali. Dirapot ni huria. Si timbangun ni huria mak halak naso mangulahon 10 patiki. Baru mah dipicang. Etok kamu mah songon naso mananda debata. Alaina terjadi molo tabereng songon di HKBP tahun holan sada patik do na sering terjadi nahona manang hona RPP hona ban. Ima patik papituhon pangalakupon. Biasanya molo adong na berumah tangga, alin nang distrik sengsawa na hudok konon gereja na asing do. Molo adong na marumah tangga manang marhasotan, terus dietong di adiga do tanggal marhasotan, adiga do tubuh yan akon na. Molo hurang sia-sia bulan honaban. Dang adong parmahanion mangulahon patik, dang 10 patik dang holan na langsung manguhumi hita manusia. Alay kon rikot lo adong parmahani. Ilo nagaben di patorang amanginang diturpuk jamita tahun songon dia do padalaton sada patik sada 1 opat tonon. Ayat sada 1 ayat onom. 5 patik parjolo dohot patik paduahon. Jala molo adong tajaha di buku RPP tahun idokon do takkas ison si parmahani dohot si picangon do halak naman jujurari. Biasana HKBP tahun tabagi doa manginang buku almanak na geleng. Ale adong masa ada ruas. Aledang di HKBP sering sawadonda manginang di utanami do. Alung do sada ruas saya gira mangido almanak. Ternyata tujuanna ibereng ma ayat-ayat neng adong dora kegiatan na. Dia do ayat nasuman tu acara kon. Muludang pas ayati berarti dang ari na pason. Ima maniti ari.
Bahkan perkembangan zaman nuaeng, saya dibayar do hari tanggal-tanggal na cantik. Supaya cantik menikah tanggal 7 bulan 7 2017 ini nah. Bahkan perkembangan zaman nuaeng kedokteran pun bisa membuat orang lahir sesuai tanggal yang diharapkan. Manitiari heradang baga sudiari adong ari napas adong ari narsupas. Sebenarnya ikon si Parmahani do halak naman jujur ari dia mesti patik pasadaho do paduaonon si Parmahani do si Picangon do halak na laut tu datu. Padahal nggak Kristen kehilangan buat kamu tu datuin na dong di utara kami sering songoni mago horbona ibu tu datu. Halo muse nabuai si Parmahani adat nagabe madabu tuhasi pilih begeun. Jadi adong mas ada kisah nyata namanginang saya dapat dita alidang di Jakarta di utara kami tong. Jadi adong ma bona tahun ni marga. Jadi dok paditai ma hamu manak kita nasa marga ikon hak Kristeno nodo manorangi adat tak undang madabu behita tuhasi pilih beguon ale topu mati lapu ama di dok paditai pisahon ni na horbojolo do orbo pudi inna do dipisah horbojolo do orbo pudi inna padahal di jamitana ni dokon Kristen harus menerangi adat kita. Si Parmahani do si Picangon do adat nama gabe madabu tu hasi pilih beguon. Jalaheado patorang ido guarnik HKBP tahun Huria Kristen Batak Protestan dan Huria Batak Kristen. Ale Kristen do nama norangi habata kota. Alaihi talak Batak biar do idok kodang para adat daripada dang parugamo. Mudang idok kon buasa pertanyaan tu jabum dah mang dang buaya mang covid na kan. Ale boy do laut tu para daton daripada idok kon udang mara adat pang na utang di si Parmahani do si Picangon do halak na gabe adat na gabe badabu tu hasi pilih beguon. Napaduahon ayat pitu ima patik patuluhon. Jadi di buku RPP tahun ni dokon si Parmahani do si Picangon do nama murai manang manggagap manang banolon-nolon manang marujar-ujar narwa marhite goarni debata akaha memang inang mangosomi dongan na marhite debata demi Tuhan mampus dia itu yanet sosoni memakai agama untuk menghukum orang lain mengkafir-kafirkan orang demi dari agama untuk orang lain mendoakan orang lain asa madabu tu padahal doa itu untuk tangyangi asa mardame asa adong makata itu debata dang nagabe mangutuk halak sian tangiang songon halak parisei molia tema Tuhan dang halak Samaria au dibaen nai dang jadi dohon muguarni debata pati patuluhon ima mamurai makosomi dongan na marhite debata nakaning martangiang mengutuk bersumpah menutup kebohongan na
Na jolo pengakuan iman rasulion supah don. Ido makana molo adong diberek amanginang sada gereja piga gereja molo makati dakon haporsiaon manang pengakuan iman rasuli songonon do ibayan. Dang tangiang rasuli. Pengakuan iman rasuli. Ada secara teologi tah HKBP segabe tangiang namai bahwa kita mengaku di bagasan tangiakta mengaku hita bahwa hita percaya tu debata ama anak dohoto di porbadia. Imana patik papit patuluhon manang ayak pitui. Si parmahani do si picangon do halak nama kosomi dongan nama hita debata martangiang mengutuk bersumpah menutup kebohongan. Patik paupaton ayat 8 tu ayat 10 sada. Mulu di buku katekismus nageleng nungai urubah ingot kamu ma babadiau nari minggu. Si permahanan do si picangon do nalosok mar minggu. Si parmahani do si picangon do na mangadati di hari minggu. Alen waeng heru bere di balige hari minggu do dibayan pesta. Hari minggu ada ngai bayan adat nian nuai. Padahal di dokter do si parmahani do si picangon do na mangadati hari minggu. Si parmahani do si picangon do na padalaton haputuson so tinulopan di padita resot manang rapot parhalado. Jala si parmahani do si picangon naso manggarar guguan natama. Ale memang piga rapot resort saya dong do molo idokon molo 2 tahun berturut-turut damanggarar uang tahunan na kipa kaluar sian ruas terus dia budua temang inang. Padahal sebenarnya nilainya dang na soal pilihan nih manang pilihan tahunan nih. Ale molo misalnya alani dang bui ibana mangaleon pilihan tahunan, ale roy ibana 2 tahun padodot, artinya dang losok ibana marminggu. Ale molo dang ileon ibana pilihan tahunan, ale rodo ibana terus tiap minggu. Dang keluar honsian parhuriau nih. Nyontong amanginang dang ileon pilihan tahunan 2 tahun berturut-turut, dak kiamar minggu ibana 2 tahun berturut-turut. Si parmahani do si picangon do halak nalosok mar minggu. Jadi mau adok kondang ibe digarar pilihan tahun na 2 tahun di pakluar senuria dang soal pilihan tahunan nai bereng. Nalosok mar minggu nai do nai bereng di si. Boleh lapor sia hamu tu awa manginang adong du tersurat ison. Pijap pamu tu awu. Manang tu situ wilayah muna adong be. Jadang na hubai karak-karangnya wi. Jala ingot hamu masih parmahani do si picangon do damang gaori parmingguan. Mungkin heado adong viral ya teh namang negai jubai mana di Jakarta on. Manang nama rusak ibadah minggu na dipaturut sian langgatan nai. Si parmahani do si picangon do namang gaori parmingguan. Dialah ido amanginang. Alung notar tinggal sautik. Ingot tamu mana pabidon hari minggu si parmahani do si picangon do naso olo padidihon anakonna. Naso marsuru dak dana tu parguruan lao makatidakon hapor siaon. Jalan naman jalo padidihon na badia padua halion. Di Matius 12 ayat 32 idokon dosa yang tidak bisa diampuni adalah dosa menghujat Roh Kudus. Orang yang 2 kali dibaptis adalah menghujat Roh Kudus. Alani do si parmahani do si picangon do halak na padidihon padua halihon. Na padua ho namanginang nagabe poin perenungan di hita songon dia do makaholongi debata
sian nasa ate-atem, sian nasa hosam do, sian nasa roham. Iroko di sada Yohanes 4 ayat 20. Pargabus do halak na mandok holong rohana di debata alay makosomi donganna. Jala itu poin perenungan apa dua hon songon dia do halak na makaholongi debata ima na makaholongi donganna jolma songon benang merah tu epistel tai. Nah terakhir songon dia do makaholongi debata sian nasa ate-ate do nasa hosam do nasa roham. Halak na marpadan na mangandal hon nguluna na parkakusadean tu debata ido halak na makaholongi debata songon endeta manang songon ende ni bukwende manang songon ende ni aka pelajar sidi minggu na salpu bukwende nomor 700 sada tu hodo au marpadan tabereng tabuka maju amanginang bukwende tai bukwende nomor 700 sadai asa taulah hompatik ni debata makaholongi debata dohok makaholongi dongata 700 sada dibayan permusik dohot song leader bukwende rap kita mangendehon. Yesus Kristus marpadan mahita manginang makaholongi debata sian nasa ate-ateta sian nasa rohata sian nasa nguluta ima napa mangulahon 10 patik na diajarhon di hukum Taurati dohot na makaholongi dongata jala na holan na ngulu na mangandalhon debata alani do amanginang di bagasan tangiakta mulu neng mangulahon seperpanjang nguluta tamulai ma di bagasan tangiakta ale debata tutangamu ma upasahat hosa dohot ngoluku amen martangiang mahita ale Tuhan Jehovah mandok moleate rohami tuho alani denggan ni basam boy dope hami marpungu di bagas joromon lahu mambege hatam lahu mamuji doho pasangapon guarmu ale Tuhan nungai bege hami hatam nebadiai ale Tuhan diajari hodo hami asa makaholongi ho sian nasa rohanami sian nasa ate-ate nami sian nasa ngulu nami jala ido ale Tuhan asai holongi hami ale Tuhan dongan nami doson diri nami ale Tuhan nabasa bae mai ale Tuhan hatam nalamboki asa bui gabe
pernguluan nami di bagasan pernguluan nami. Asa bui tiron nami ale Tuhan di bagasan pernguluan nami. Sayang giat mahami mangulu nama kaholongi ho di bagasan pernguluan nami ale Tuhan. Ale amang nabasa di parmingguan non ale Tuhan martangiang dohami turuas ni huriam dari tanggal 4 Mareti dibuat tosa ada ina na dihaolongi ale Tuhan. Saya homa ale Tuhan na mangapuli aka yana kondo buru. Saya homa mangaleon gogo ale Tuhan tu keluarga sinaga buru panjaitan ale Tuhan. Saya homa sudi ale Tuhan na mangaleon apul-apul holan siak kodo ale Tuhan asa unang madabu aka keluarga na tinadikon ale Tuhan alai hot ale Tuhan makaholongi ho di bagasan Yesus Kristus ale Tuhan. Ale amang nabasa di minggu sadarion ale Tuhan mandok mo leate dohami tu ngulum tu pembayaranmu ale Tuhan di leokodo basa-basa umur nagajang di minggu sadarion ale Tuhan adung mando pulu walu hala di leoko umur nagajang ale Tuhan. Saya homa ale Tuhan saya toktong mangalehon pasu-pasu mangalehon bisuk mangalihon sude na perlu ale Tuhan di parnguluan secara khusus ale Tuhan di leoko umur nagajang tu amang limbong tu inang borusi bolon doh tu inang borusi litongan na di leoko mangalewati 70 tahun ale Tuhan gurang do nasubuhe mangalewati 70 tahun ale Tuhan alani asini roham do ale Tuhan maka nabuhe ale Tuhan kami akain ruas ni huriam na mangalewati 70 tahun ni ale Tuhan. Ale amang nabasa di minggu sadarion mandok melihat itu ale Tuhan alani pambayananmu jala ido ale Tuhan di minggu sadarion neng kami tu bagas tangiangmu akar ruas namar said ale Tuhan. Saya homa mangaleon hama melumon tu mawoses Arthur Marpaung wilayah 7 tu bonar tapu bolon wilayah sada jala tu amanami padita es pangaribuan namar said tongon di rumah sakit Siloam. Saya homa ale Tuhan na mangalehon hamalumon ale Tuhan di bagasan dokter perawat obat-obatan sepanganon doh sude aka perawatan ale Tuhan neng utang buat kami bagasan tangiangon ale Tuhan aka ruasmu na marsakap ale Tuhan neng marhasohotan berumah tangga. Saya homa ale Tuhan na mangalehon tiur ni laka tiur ni ari asa buaya ale Tuhan mardalan sude acara pamasu-masuhon dohot acara adat ale Tuhan dang adong si panggugai ale Tuhan. Ale amang nabasa mandok melihat dohami nuay ale Tuhan neng ubua kami tu bagasan tangiang nami ale Tuhan aka program ni huriam ale Tuhan sian koinonia marturia diakonia anggiat ale Tuhan sian program ni huriam mardalan sude program songon na dilomoni roham jadi bui gabe pasu-pasu tu humulia kami ale Tuhan jalamar sangap guarmu di bagasan program nami ale Tuhan. Ale amang nabasa ubah kami ale Tuhan sude ruas ni huriam HKBP Rengseng Sawah sian sekolah minggu remaja nah poso bulung ama paropuan inahan na doh na tua-tua nami lansia ale Tuhan. Saya homa mangalian umur nagajang saya homa ale Tuhan na mangalehon pasu-pasu saya homa ale Tuhan na mangalehon hasehaton. Sudiaka parhalado ni ruas ni huriam HKBP Rengseng Sawah di bagasan pakobasion asa tulus sudiaka pakobasion nami ale Tuhan jalamar sangap guarmu tarida di bagasan parnguluan huria HKBP Rengseng Sawah ale Tuhan. Ale amang nabasa kami ale Tuhan gudang dosa gudang pangalosion ale Tuhan homa ale Tuhan asa unang kami terambat pasu-pasu dan diloki ale Tuhan marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tujolom amin. Marende maita muse sian bukwende onom 160 sia huhut papu mupeleon. Ringan
mahita Barita na uli ay laminaritahon langgan datong gini ringgas papabuhon atanan tongi tunani halomohon asa maluai tinggas apabuahon barita naun muling barita holongon ni Yesus Tuhaki. tatangnyakon ma piliata ale debata amanamina di banua kijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na maliutus upasatami sian ni lehom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhaseak kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalam hutan dahami godang ni si leon-leon mi tuhami asalam gir-gir hami mandok moliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asanani lehomi roni pamataku osadohot gogoki roni salut wartaku Wasahat itu rasa usatokuno. Alea manamina di banua gijang saya penarbadi amaguarmu saya Roma harajaunmu saya saut malomoni roham di banua tongonon songonna di banua gijang leo matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang kami togio tu pangunjunan palua mahami sian pangago tajalo ma pasu-pasu sian tuatai di pasu-pasu jala diramoti tuan debata mahita di sodako tuan debata ma bohina tuhita jala asi marohana midahita di dopakon tuan debata ma bohina tuhita jala di persaorhon madamena tu toditabe. Horas samanginang hami nama kobasi di minggu okuli sadarion pasahaton tuhita sude selamat hari Minggu. Horas. Tuaka ruas nama ulang tahun asa
Radema Tujolo. Terus Tujolo ma manginang naro nomor ulang tahun hima inang buru Silitonga, Theo Niko Green Siregar, Elvia Pacaitan, Rosdina Bornenggolan, Nathanael Barimbing, Rudolf Samudra Hutagalung, Abigail Baneta Ivana Simanulang, Emi Boru Pasaribu, Serdina Gabriel Boru Purba, Andre Hamonangan Utapea, Indah Ervina Sari Lumban Batu, Rismat Boru Tambunan, Julianus Perdamaian Girsang, Dina Rahelia Merpaung, Burnangan Manulang, Christine Putri Manalu, Renta Robasa Boru Temeang, Esa Dwi Rimpuwana Simbolon, Riki Suryanto Panjaitan, Inang Edina Boru Simbolon, Joshua Renaldi Aritonang, Sarah Toilita Simanungkalit, Kesilia Sela Simanungkalit, Melaika Larena Abigail Manulang, Aril Nathanael Bakara, Roslina J Boru Samosir Dohot Amang Limbong, Mulwadong Ison Marminggu, Tujolo Mahita Manginang. Tuhan doa marpada, oh Yesus Tuhan masa berjuha posa mari adopami.
Suryata Dina Rahelia Buru Marpaung umur 5 tahun. Upasatma tunatorasna naman jalo kue ulang tahun tu amang situa Marpaung dot inang tujolo ma. Oh ya. Apapun emang cintua si malaikat emang. Permisi kami. Apa nih? Enggak ada ininya. Enggak ada lilinnya. Beta mang, tak lason. Selamat ulang tahun amang. Nggak ditiup dulu. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang potong kuenya, potong kue, potong kuenya sekarang. Bagi kuenya, bagi kuenya sekarang. Oh, lihat ya bang. Ayo membantu.